Arkanor báiyain zedún asó, bekkúnottú dhorai no faribá. Zeéngorí gorí Allar hókum táile zane fúrai faille fúraibo, fúrai no faille no, tuáñra hók hotá hoibá de, misá hotá no hoibá. Mog bagi terrorist e zin cíñai diyé, tuáñrare átiyar loi maribó, zane fúrai félaibo bóli hoiyóre, crossfire goríbo bóli hoiyóre, mariyóre dók diyé, zedún tuáñra hoi no dhoraibá, tuáñra ín zanai diba, dhan dhan hók hotá hoó félaiba. Baade military de ze ziín hoiyé ze misá hotá maincóre aijja baijja matai aní, iín tuáñra no dhoraibá, hítarar hotá no dhoraibá, Allar Rosulore dhoraibá de, hókkor uore moribá de, hókkor uore iman loi moribá de. Bout duniyat cánti faiba, akératot cánti faiba, tuáñra no dhoraiyó. Rohingya báiyain, tuáñra no dhoraiyó. Ar dase tuáñra dase hollani hémikka goríbar ottó nái. Tuáñra háma hókkan hók hoó félaiba de, kiyóre dhora no gorír. Óile fúrai giyé, noóile fúrai giyé, Allar hókum táile zetún fúran asé, zetún fúrai zaibo, Allar hókumor baáre honókkan ói no fare. Ítara ende dómki dómok duk di faribó, duwá uggúa mari félai faribó, duwá uggúa dase zulum gorí faribó, eddúr gorí faribó de ítara. Tarar uore kes aibó hámaka, Mog bagi terroristor uore hámaka kes aibó, aibó, incállah, dua biiznillah. Duniyai dekér, Bormar bazá diyére 10 bosór mula zulum goijjé de, ín hone goijjé de, bekkún Mog bagi terrorist e goijjé de, Bormaye hítarare gosá di raikké de. Genocide goríbolla Bormaye ar gorí no farer ar kesor uore uiththé ar. Toi ehón Mog bagire gosá diyére, zede Mog bagi loi ítara loi uggúa program maramari óileyo noóileyo, yiántu fisóttu ítara bigiri giyé de, age foila program uggúa. Ehón Mog bagi hári no farile, ehón Mog bagi ódde Mog Borma loi uggúa ói zaibo, dórmo uggúa ítara. Híndilla ói zaibo ítara. Ítarar hotábatta híndilla soler de, zindigi bór dase Mog bagi loi, military loi lorai goríbolla, lorai goríbolla hoiyóre program uggúa. Noóile Bormaye eéngorí dase tarare lagai di no táito. Bormaye dase tarár loi zodi against zodi óito, tarár loi zodi dase híndilla dase tará tará zodi híndilla rag táito bóli, Bormaye híndilla yián Arkan Mogore lagai di boi no táito. Bormar hátiyar hoçé, Bormar drone ín hoçé, ín beggún fálana dase na, biman ókkol, lorai plane ókkol, siyara gari, jaház ókkol golai de Rohingyare maribólla ín hoçé. Ín loi Rohingya mohómot tará gorór de yián zodi Mog loi zodi Borma loi machine táile, hín aní estemal gorí no fare né, ite dine dine dase yián Mog bagi terrorist yián alga gorí no fare né Arkanor. No gorér kiyólla, ítara ítara ódde ódde hotábattir asé, baár decór manúic asé, ítara mate India asé, Amerika asé, Miya asé, ítara. Ítara miliyóre dase yián Arkan nan honó botte dase Mogore de félai faille, ítara ite cánti, Miyan Lainga cánti, Mogó cánti. Buzó né? Duniyar baáttu ítarare India, Amerika terrorist ókkole terror de, híno cánti. Toi onora bái beggún foitto báiyain húciyar táiba. Incállah, tuáñrar hók añáráre oli di za foribó, foribó hámaka. Eddin ne eddin za foribó, yián kereng hal dase cáit. Uzu no óibo yián. Yián honódin ICC duniyai zodi fáisala gorí fúnai no de óile, yián zindigi bór endilla táibo de. Moge Rohingyare maribó, Rohingyaye Mogore maribó, zare ze mara, marat táibo, endilla marat táibo de. Rohingya de kiyamot foijjonto marat táibo de. Mog Bormare gúm zaito no dibo de, yián no dibo, no dibo, hámaka. Zar hók Allah te eri no dibo, har hók kan duniyar maze honikka eri no dibo. Zar gór kan te honodin eri di no zaibo yián. Yián duniyar maze asé, tará zan basai no fare, zan basaibolla baár dece giyé de, bisar asar dibolla, zomi cáti yián hoibolla, duniyare zanaibolla, yián giyé de. Te hítara ódde beggún faiyé, beggún gorí baade yó ya hítara asé. UN or fáisala lama, hondilla lamer híndilla asé, Mog bagi híndilla asé, genocide ítarare tíya gorá foribó, duniyattu hámaka tíya gorá foribó, foribó. Ek nombor Mog bagire tíya gorá foribó. Mog bagire dóra foribó, Mog bagire tará fañsó zonore gereftar gorá foribó. UN ottu ódde zendilla warrant niyalaiyé, híndilla warrant asé, Mog bagi, Thumi Nainga, Kaindoka terrorist, ei Moinga terrorist, Bandorbonor fodaci. Dase Nepalor Uratu terrorist, Sri Lankar Uratur ustad terrorist, ítara fañsó zon, fañsó zone Rohingyare India loi foijjonto, Amerika loi foijjonto, duniyai miliyóre Mog bagi terrorist beggúne mili, military, Bormar military sorkar loi uddúa miliyóre, Bangladecor terrorist Mog asé de, ín loi uddúa miliyóre, beggúne miliyóre, tará dase Rohingya zaga zobin, right, nationality ín hári loiyóre dase niyalai di, baijjai bair gorí mari félai, zulum gorí fúrai félai, dore dago fán, mari féla de ín dekíle ar gún dhágo fán endilla gorí zulum gorí, jenosaid gorí de asé, tará zaga eri di dhágo fán yián tará de asé purogram banai de bekkúne mili gorí. Te añára de asé Mog bagir fáñti honó hálotor mazé añára de asé Mog bagi hókumote honódin ói no faribó, no faribó. Mog bagi terrorist hoó de íba Arkanor mazé honódin ói no faribó, añára kobuló no gorí. Añára hámaka mariyóre de ótote añárar Arkan añára zodi dhoraiyóre ótote aijja moillé moittá, hailla moillé moittá. Kiyé daiyóre Malaysia zargói, dhore, héçe mori zargói. Ar kiyóre dhahañti marer, ar kiyóre de asé durun loi marer, ar kiyé Bangladecót zaiyóre assóro fai baade héçe zai kempor mazé zor goré der. Tui dhoraiyóre Allah basé né bái, ar dhora zikká dhore zo, héçe mari féler. Ar hoddin bade Moge asé de, duwaggu asé de, híino hótom gorí félaibo, jenosaid gorí. Tar dhorabar na, nizor kuwotore nize muúmikká di, nizor himmotore zur gorí, Allar uore tawakkol gorí, Allare de asé, Allar uore niyot gorí, onorattu muúmikká ói zaibolla cesta goríbo, honíkkare dhorai no faribá, cormai no faribá. Ere Mog loi honó hotá nai, asól terrorist óilde Mog. Añára Rohingya aijjó buzí no fari, buzí faillé nize mari de Mogor fáñti mili háibolla uggwá acá borosa gorí boóri de acá íba félai do. Mogor fáñti honó hálote no óibo. Mog bagi terrorist ore tuáñra eto dece bidece duñror bóle hoór, murubbi ókkol falana dosana bóle hoór. Mog bagire yián kiyá nuñrer, Mog bagire kiyá hán asún terrorist ottu lamai no farer. Ítarare kiyá eri diyé, feri gorí diyé kiyólla, ze Arkanor mazé ítarare aijjó 10 bosór mura Bormare keisot bazá di, ítarare jenosaid gorát di roiyé de, feri gorí eri di roiyé de, aijjó 10 bosór mura duniyaiye zane, UN e zane, Amerikaye zane, Indiaye zane, Bormaye zane, beggúne zane de noni. Te ítarare ruki kiyá no farer, añára yiánor bisar sai. UN or mazé, duniyar mazé, duniyattu beggúnottu añára bisar gán sai. Ar nombor Mog bagi zare dóra foré tare no dóri de asé, boóri yad asé, Bormaye boóri de, nizam mari de, Mogore lagai de boóri de. Jenosaid goróiya goríbo, kintu Bormar kintu jenosaid Mogore far gorá di boóri de, 10 bosór mura Moge gorér diya. Tuáñra Mogore mouka táite hámaka Mogore hám. Ya jenosaid hone gorér de bái, yián fusár goillé ki hoibá? Rohingya bái, yián murubbi ól, UN ot ikká ikká duñródde, hóbor hóbori tulódde bái, yián. Ya jenosaid gorér de hone, foila de Min Aung Hlaing e goijjé, Min Aung Hlaing e keisot mazé uiththé. Ya 10 bosór mura ibá hone gorér de, 9 bosór, 10 bosór mura Min Aung Hlaing e baade hone gorér de, hone uiththé de, ya jenosaid goríbolla hoilé hone goijjé hoibá de. Mog bagi terrorist e no dehón né, duniyaiye dekér de noni. Ibá 10 bosór kaim ekkubare, 9 bosór, 10 bosór ibá de asé. Ekku thanar mazé jenosaid gorát asé de ibá hone gorér de ibá hoilé Mog bagi terrorist e gorér de. Ibá hámaka onoráttu mouka ibár mazé tulá foribó, foribó. Bormar mazé zeto koume añáráre Rohingyare jenosaid gorér, héto dilla koumore basai raká foribó, foribó. Hámaka onorá de asé bul no goijjó, foila gali félaiyo, félaiyo, ehónor mazé gali to no dibá. Ibá ehónor mazé keisor mazé matár mazé lot de, ehón banaibá, ar uggwá fúnonir mazé kiliyar, ar uggwá de asé keis fais goríbar mazé ekkuare Mog bagire komplit de asé saf gorí buzái dibá. Ek nombor jenosaid goijjé de, añáráre duk diyé de, maijjé de, hótom goijjé de, añáráre beggún Mog bagi terrorist. Bormar bazai, Bormar nizam mari roiyé de. Ehón Mog bagi terrorist de asé, yián Arkan de asé kobza gorí faijjé hoilé mottor, hókumot boi faijjé hoilé mottor duniyattu Borma cánti ehón. Borma loi Mog loi honó faisala nai, maramari nai. Ehón solodde, gorómoro solodde, hátkana solodde, ín de asé. Haikka boro boro loti, ín de asé, Rengunor híkka solodde ehón. Borma loi híkka solodde. Ehón híkka loi híte solodde. Ikká ehón ite. Itará hoódde tui bútore bútore zodi torgán tula fela feredde óile keis de asé faisala ói zaiboi. Rohingya zottu mazé honókkan ói zaiboi. Itará itará boni zaiboi. Mog bagi terrorist loi Borma loi boni zaiboi. Tóile bái, yián buzí faijjó né, Borma endilla hotá nai. Bormar bútore political beci, beci, beci. Toi onora Mog bagire hámaka, ibár mazé hámaka Mog bagire fañs zon nam hoiyé de na, terrorist, Uratu terrorist asé, ustad asé, Uratur ustad zibá asé, Sri Lankattú ainné, asé koum hótom goríbolla, koumor dórmo, zat forók goríbolla zibá ainné híba, baade asé Mog bagi zibá Bangladecóttu aiccé, foidaci ei Moinga, foidaci Mog bagi Bangladecór híte, baade Nepalor de asé, Nepalor de asé, Tumi Nainga. Baade ar ekzon asé de Kaindo Wahite Indiyar Tripura Rikkar. In fañs zon mili tarár affúe Bonzung, tarár uggúa lidar asé, íba Bangladecór mazé Bir Bahadul hoó de íba. Íbaye beggún de asé milaiyóre zulaiyóre ikkáttú ikkáttú tuwai tuwai aníyóre zothá dite terrorist beggún Arkan maá fargare dite zulum garabar de íba, íbar lidar óilde Bir Bahadur Bangladecór. Tuáñra cúndor gorí sáf gorí gorí buzái do Mog bagire, íbar mazé tuáñra de asé eri di no faribá. Ehón last Zonusar de gorí diba honnúa, Zonusar Borma eri diba, Bormar gó Borma sabut ói diba, dóra hái giyé íba, kesor mazé dóra hái giyé goi. Híbaye niza mari roiyé, híbaye ehón Zonusar no gorér, Bormar military ehón Zonusar no gorér, ehón Zonusar gorí diba honnúa hole duniyar mazé. Añára aijjó foijjonto Zonusar kesor fúnani dahá diya foijjonto añára dhurullo maijjé de, Zonusar ya gorí diba honnúa, íbare dóra no foribó né, hoiyóre tuáñra buzái dahó. Ín beggún goijjé de tuáñrar hók jamat RSA ye goijjé de, ehón bolla cíñai diyé bóli hoiyó. Ín buzái diyó, duniyare zanai diyó. Mai tarár asé agottú lóti baár decóttu manúic góli bóli ínore hoi fariyóre de asé, tarare dómki diyóre, dola diyé, buz diyóre, fara fara manúic ókkol mataiyóre, Arkanottú Mog bagi mataiyé, ekka uttú de asé, military ye mataiyé, mataiyóre, de asé misá hotá hoibolla hoiyé ze tuáñrare ín zulum hone goijjé, háziri óiye de, noóile hók jamat Ruáingar hók jamat RSA ye golla bóli óiye de, noóile tuáñra honódin kobul no goríba. Yián buzái rakó. Itará endilla endilla dómki di, na hók mazé no óiya uggúa hók jamatore laçí cúçar uggúa de asé, selifes goijjé de, ibáre de asé bazar de. Beggún Mog bagir zoriya óiye de. Zedún Zonusar óiye, ín beggún Mog bagir zoriya óiye de, Mog bagir zoriya no goittó, Bormar mazé eddúr ocánti no óito. Yián onora zanai rakíyo beggúne. No dhoraiyó, ezzonor zonzal ói zagói, mone hoilé ar háit lak Ruáingar foran bazeban, zan bazeban, ítarar nati futi azad faban. Yián tuáñra kiyal goríba, mumikká uán no. Nizor hókor ki de asé morileyó, de asé cóhidor mora moriba de, tuáñrar lot kiyé no faibó. Muúntu ze de asé lot for, híbar lot kiyé no faibó. Duniyait ó cánti, akérat ó cánti, íbaye hát guruk thanibó yó. Allar wada, Allar Kuranor hotá iín onora maniyóre cúndor gorí, hókke hók soliyóre, hók hotá hoibá de, honíkkare no dhoraiba, honíkkare corma, hítiyo sur, Mog bagiyo sur, iín báca, dhahañt ókkol iín, sur ókkol, ar ekzonor hók goré, ekzone hári loibolla, iín misá hotá, cíyar de añárattú aijjó gura fuain nan, Moge age ziín goijjé híin, añárattú híin, híin gorí gorí táile zindigi no óibo. Híin ar gorí no farir, híin age sóngor tole bañdí dil, añárar baáre no accíl, manúic buzé no accíl, zane no accíl, de asé, mobail no accíl, híin no accíl, híin añárar hóbor hóbori no zanto, ítara zulum gorí faijjé. Ehón añárare zulum goillé yó yián zulum yián dóre asé duniyai. Incállah, dua tuáñra biiznillah no dhoraiyó, mumikká sina kúli diyo hoiba de. Honíkka no dhoraiba, Ruáingar fuain maye zodi biyaiyé de Ruáingar zat zormo óiye, honíkkare fusár goijjé de óile, hókke hók hoiba de, misá hotá cíña dile cíña no diba. Añárar hók jomate Ruáingare, hók jomate diba, añárar Ruáinga beggún mongzung añára ibá. Te añára honódin añárar de asé maraiyóre, añárar Zonusar ke añára misá hotá hoiyum né, añára no mara hoiyum né. Maijjé diya maijjé bóli hoiyum, añára hámaka duniyare sina kúli di hoiyum. Hone maijjé, hone Mog bagi terrorist loi, Borma Min Aung Hlaing terrorist loi miliyóre, dunú affúe bondú miliyóre, India loi America loi foijjonto miliyóre, ibá añárar maijjé de, tará bol faiyé de, inor zulum goijjé de tará. Mog bagiye zulum faiyé de, Mog bagiye bol faiyé de, Americar, Indiar. Yián tuáñra de zanai diba. Bekkúne buzáiyore hoiba, zendilla óibo, añárar faile failam hók, Allaye dile faiyum, Allaye no dile honíkka no faiyum. Honó ICC, ICJ duniyar honó kudurot nái. Ruáingar bisar dase dase no gorí no faittó, incállah, dua biiznillah, hámaka Allar hókume, gair kaforor di, UN di, ICC di óile Allaye gorá faibo, faibo, incállah, dua Ruáingar hók Ruáingare lowa faibo. Allaye dase, incállah, sáñt di zaibo, incállah, beggúne dase erna goijjó. Aijja noóile háilla diyóre, háilla noóile foóru diyóre, 1 bosór noóile 10 bosór, 10 bosór noóile 5 bosór baade óile hámaka añárar hók añára di za foribó. Tarare añárar bisar yián zetodin no, añára ki Mog bagi na mari no fari né, fara tara furat di félai no fari né, ítara zendilla gorí endilla maa boinore añára dóri ani ani zulum gorí no fari né, nirzaton dase gorí no fari né, añára no gorír kiyá? Añárar dórmor mazé ibá mana. Añára zar loi baijjí, tar loi añára hókumot loi baijjí de. Mog bagi kiyólla añárar loi baijjé? Añára Mog bagire goijjí ki? Mog bagi ki añára zonusat goittó? Añára bazile hókumot loi baijjí. Añára gáñthi maille cellibes dile, añára Bormá loi goijjí de, Bormá loi baijjí de cellibes. Hé Mog bagi ki añára loi gorér, Mog bagi de añára no gorí. Yián tuáñra beggún buzá za de, zanai de. Yián mazé duniyai Mog bagi hoó de íba ki, íba hontú aiccé? Terrorist íba hontú aiccé? Íba onorá asé buzái do. Añára baijjí, añárar 70 bosór, 80 bosór foijjonto Mog bagi de asé, Bormar bútore goli goli de asé, terrorist ókkol boniyóre, añárar zulum goijjé tará dunúai. Toi goríle añára military gáñthi loi self defense goijjí de, añára mara bordac gorí no fari, añára moumikká self defense goijjí de, añárar hók olla, añárar zanor basé forwa no gorí. Fere Mog bagi hottú aiccé, Mog bagi ki Rohingya loi sunor bole lagi roiyé, Mog bagire de añára honókkan no gorí, yián onorá zanai do.